Horas ma di hita saluhutna, martangiang ma hita. Tuhan Debata na sangap jala na marmulia, mauliate situtu hupasahat rohanami tu Ho di sude asi dohot holong ni roham na mandongani hami sahat tu partingkian on. Nuaeng di apala tingki on naeng tangihononnami ma deba sian hatami, marsaringar ma i di tongatonga ni ngolunami. Sai sesa ma Tuhan dosa pangalaosionnami, holan mangasahon Jesus Kristus martangiang hami tu Ho. Amen. Hata ni Debata di hita di bagasan tingki on i ma na tarsurat di buku Psalmen bindu 116 ayat 12 sahat ro di ayat 19. Songon on ma didok disi. Tung beha ma pamaloshu tu Jahowa, ala saluhut denggan ni uhumna i tu ahu. Jaloonku do panginuman ni angka hatuaon, jala pajoujouonku do goar ni Jahowa. Gararonku ma angka bagabagangku tu Jahowa, apala di adopan ni sandok bangsona. Arga do di roha ni Jahowa hamamate ni angka na niasianna i. Antong ale Jahowa, nunga tung naposom ahu, naposom do ahu, anak ni hatobanmu, nunga diharhari Ho angka rante sian ahu. Sai pelehononku ma tu Ho pelean hamauliateon, jala sai pajoujouonku ma goar ni Jahowa. Sai gararonku ma angka bagabagangku tu Jahowa, apala di adopan ni sandok bangsona. Di angka alaman ni bagas ni Jahowa, di parsitongaanmi, ale Jerusalem. Haleluya. Olat ni do sahatna. Topik ni hata ni Tuhan on, roha hamuliateon. Angka dongan sahaporseaon, lapatan ni hata Psalmen i ma angka ende pamujion. Tutu ndada sude ende di Psalmen on marrumang pamujion. Alai sude ende i marharoroan sian parsiranggutan di ngolu na rap dohot Debata do umbahen digurithon angka na porsea Psalmen on. Marragam do tutu Psalmen manang ende i di buku on. Adong do disurathon marrumang tangiang, adong pangkatindanghonon di haporseaon, adong muse ma on pangajarion. Olo do sipata hira holso manang hoi hinorhon ni ragam ni angka parsorion dohot angka na asing dope. Turpukta di ombas on i ma taringot tu roha hamuliateon. Molo si David on hatiha i susa do dihilala, ala ni sogo ni roha ni angka musuna dompak ibana. Hamamasa ni sisongon i jotjot do diadopi si David di ngoluna. Alai na tangkas taboto na masa tu si David, ala ni pangiburuon ni Raja Saul tu ibana, gabe patubu parbadaan do i di nasida. Pola dilele, dionggop jala maringkon bunuonna si David. Alai ndang tulus anggo sangkap ni si Saul i, ai adong do Debata na manjagai ibana. Dihatindangkon parpsalmen on do manang si David di bindu on na holong rohana di Jahowa. Ala naung ditangihon joujouna, dipaeleng Jahowa pinggolna tu ibana, jadi sai jouonna ma Jahowa saleleng ibana mangolu. Dihilala ibana pandonganion ni Jahowa i di ngoluna. Ai nunga pola dihaliangi angka rante ni hamatean ibana. Jala nunga pola mangonai tu ibana angka hagogotan ni banua toru. Nunga pola mangonai tu ibana hagogotan dohot pardangolan. Alai Jahowa parasi roha i paluahon ibana do, marhite na joujoui ibana tu goar ni Jahowa. Ai diramoti Jahowa do angka na unjur marroha, pangurupi do Jahowa di sitaononna i. Denggan uhum ni Jahowa i tu tondina. Nunga dipalua Jahowa tondi ni parpsalmen i manang si David sian hamatean, matana sian iluilu, patna sian partuntuhan. Alani do umbahen didok di ayat 12 i, tung beha ma pamaloshu tu Jahowa, Ala saluhut denggan ni uhumna i tu ahu, pandohan on paboa na dirajumi parpsalmen, manang si David do na tung mansai balga situtu pambahenan ni Jahowa i tu dirina. Jala didok parpsalmen, manang si David do, jaloonku do panginuman ni angka hatuaon. Di hata Indonesiana didok, aku akan mengangkat piala keselamatan. I ma na patuduhon sada pelean tu Debata di tingki panombaon di bagas joro ni Debata. Jala patuduhon naung dipalua Debata ibana sian angka sitaonon na dokdok i. Huhut dipajoujou ibana do goar ni Jahowa. Parulaon on tutu patuduhon na dipasahat ibana do dagingna bahen pelean na mangolu, diulahon siulaon na hombar tu lomo ni roha ni Debata. Di ayat 14 dohot ayat 18 i didok parpsalmen i do songon on: Gararonku ma angka bagabagangku tu Jahowa, apala di adopan ni sandok bangso ni Jahowa. Nian ndang jumpang hita aha do bagabagana i tu Jahowa. Alai na patuduhon pelean hamauliateon tu Jahowa do i, ngoluna tongtong pasangaphon Debata. Jala patuduhon ulaon pamujion ni parpsalmen on sipatupaonna tu Debata hombar tu na niaturhon ni patik. I ma di joro ni Debata. Apala di adopan ni sandok bangso ni Jahowa ibana patupahon i, di angka alaman ni bagas ni Jahowa, di parsitongaan ni Jerusalem pujionna Jahowa. Balga ni rohana do i manghamauliatehon pambahenan ni Debata. Dihatindangkon ibana do sian haporseaonna, arga do di roha ni Jahowa hamamate ni angka na niasianna i. Na mandok anggo Jahowa i tung mansai mangharingkothon angka na mangihuthon ibana do. I ma angka na satia mangadopi hamaolon na di portibi on. Jala Debata i pe pintor ro do mangurupi angka siihuthon ibana i di tongatonga ni sitaonon i. Ala arga do di adopan ni Jahowa ngolunasida, mudarnasida. Jala Jahowa i pe tung mansai jotjot do mangambati hamatean ni angka na badia di tingki nasida sallangka nai nama asa madabu tu lombang manang tu rura. Diparrohahon Jahowa i do tong hamatean ni nasida, ala arga do nasida di ibana. Didok si David do dison tu Jahowa, nunga tung naposom ahu, naposom do ahu, anak ni hatobanmu, na marlapatan na unduk do ibana tu Jahowa di angka parsuruonna i. Songon raja ibana dianggap do dirina songon naposo ni Debata, na rade mangoloi Debata. Mananda do ibana di dirina paboa naung diurupi Debata ibana di ngoluna. I ma naung diharhari Jahowa angka rante sian ibana, dipalua ibana sian angka musuna. Antong angka dongan sahaporseaon, taulahon ma na denggan di Debata. Joujou ma hita tu ibana di sitaononta i. Ai ndang pasombuonna hita punjung di sitaonon i. Tarimangrimangi ma sude pambahenan ni Jahowa di bagasan ngolunta, asa tatanda haburjuon dohot huaso ni Debata di ngolunta. Gabe taboto ma mamuji ibana, jala mandok mauliate siala sude denggan basa dohot asi ni rohana i. Tadok ma mauliate dohot itapuji ma Jahowa, Debata ni nasa debata, Raja ni saluhut raja. Tung na so tartabunihon do asi dohot holong ni rohana i. Dilehon do Anakna na sasada i, na mate di hau pinarsilang gabe tobus ganup dosa ni angka jolma. Alai ndada tu hamatean hapateanna. Hehe do Anakna na sasada i, i ma Jesus Kristus sian hamatean i. Hita pe angka na porsea, dohot do dipahehe songon Ibana, Jesus Kristus naung hehe i. Dipahehe do hita tu ulaon lomo ni roha ni Debata, jala ala ni panghophoponna i ndang hahuaon ni hamatean na jorbut i be hita, ala naung parsidohot hita di panobusionna i. I do umbahen ingkon tama do hita mandok mauliate jala mamuji Jahowa. Debatanta jala Amanta di bagasan Jesus Kristus, ala sude angka na binahenna di partingkian na robi sahat tu tingki on. Mandok mauliate manang mamuji Jahowa ndada holan tabo-tabo di pamangan, alai marudut do i tu parange hasatiaon dohot pangkatindanghonon di habalgaon ni Tuhan tu angka donganta. Ai angka i ma na papatarhon tanda hamauliateonta dohot pamujionta tu Ibana. Hasatiaon i tarida ma sian parsombaonta jala marudut tu parulaonta songon halak naung taruli di haimbaruon dohot haluaon sian angka parungkilon dohot parhatobanon ni dosa. Nuaeng nunga dijou hita laho mandok mauliate tu adopan ni Jahowa. Tahangoluhon ma roha hamauliateon tu Jahowa. Ai nasa jolma na olo mandok mauliate tu Debata, i ma na tangkas mananda dirina ise do ibana maradophon Debata. Amen. Martangiang ma hita. Ale Tuhan Debata, mauliate ma hupasahat rohanami tu Ho. Nunga tung tangkas Tuhan hutangihon hami deba sian hataMi. Sai ajari ma hami Tuhan marroha hamauliateon tu Ho. Sai parmahani ma hami. Jala di angka sitaononnami Tuhan, Ho ma na mangurupi mandongani hami. Sai togu-togu hami jala pargogoi hami di angka parsorion na masa di ngolunami. Tuhan, sai sesa ma angka dosa pangalaosionnami, holan mangasahon Jesus Kristus AnakMu na sasada i, martangiang hami tu Ho. Amen. Horas ma di hita saluhutna. Syalom.